gani? Karibu sana omwanchi omotegereri, rituko eriga ria Jumamosi itakuwa fire pini fire, fire si fire, noma si noma. Karibu sana omwanchi omotegereri, iga bono mbegete ebikoroto kabisa, ntagete koeneki ng'a kera egento kiabeire buya kabisa ase engaki enga buna eya bono maragoba. Ase kwabeire kobwaterete ng'a kore chinsemo chiria chia sauti mogiranga abanto baminto tata, abanto baria ba Tabaka, abanto ba Nyakembene, abanto ba Nyakeyo, abanto ba Ochotororo, abanto baminto mbuya more? Tata omaete mogotoroka mwangokia omaete nainche ninkogete ekiagera nomogirango onde, bagirango baminto karibu sana. Nabanto abaya karibu sana, na kore chinsemo chia muma, chinsemo chia ruora, karibu sana omwanchi omotegereri ari sauti mugirango, ekorau nere chief whip Silvanus Osoro, karibu sana abanto ba sauti mugirango, nabanto abaya mogoturuka ng'ora ng'ora, tiga tonya gokwanani buya iga. Mwanchi omotegereri ng'a kore chinsemo chia bonchari, chinsemo chia bokeire, chinsemo chia bomwanda, chinsemo chiri chionsi pi. Chiab'omorenda, chinsemo chiab'omakombi, abamakombi baminto mbuya more, iko namna gani? Nabanto abaya kabisa, iko freshi, iko simata. Karibu sana omwanchi omotegereri, ngakore chinsemo chiab'onchari, suneka, itierio, abanto baminto mbuya more, imokia amagoko ango igoro. Ngakore kitutu chia chisauti, chinsemo chia Cardinal Mosocho, chinsemo chia Bogusero, chinsemo chia Nyakoe, chinsemo chia Nyasore. Ng'aki mbuya more abagetutu baminto, enda y'enchogu, ogende mpaka aria omobaga, aria obogere, nensemo ya bogetutu chache. Ngakore chinsemo chiria chia Maarani, bagoteba ng'a Maarandi, Maarani mbanda. Karibu sana omwanchi omotegereri, ngakore chinsemo chiria chia Sensi, chinsemo chia Monyerero, karibu sana kwa mpigo zaidi ya Ingitutu chache North, ogende mpaka Manga aria, ase bagoteba ng'a Manga Isencha. Abanyari baria mbuya more, ngakore chinsemo chia nyanchwa, kore chinsemo echiga chia kiogoro, chinsemo chia masongo, chinsemo chia rianyamwamu, chinsemo chia nyaguta, karibu sana enyaribari chache, ogende chinsemo echia kerera, chinsemo chia gesere, chinsemo chia nyabisabo, Otiire ogende nyamecheo, ori nyamecheo osoe ibeno, orubene ogende nyanturogo, ogende kabosi rikendo karibu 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 karibu, ogende kirwa, ogende kiombu, onchoke abwo ogende chinsemo echiga chia nyonsia, chinsemo chia kegati, chinsemo chia bobaracho. Karibu sana abanyari baria mbuya more nyabiosi eria ya rogoro, chiri chiro ya nyabiosi, chiri chire ya amaata ya bogeka, karibu sana.